أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدني علما نافعا وارزقني فهما مستقيما وهداية للصواب. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك، والتقت على طاعتك، وتوحدت على دعوتك، وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم رابطتها، وأدم ودها، واهدها سبلها، واملأها بنورك الذي لا يخبو، واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك، إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. صدق الله العظيم. Surah Fatir ayat yang ke-29. قال الله تعالى في محكم كتابه: فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. صدق الله العظيم. Surah Yasin bermula dari ayat 54 sampai ke 58. Alhamdulillah. Alhamdulillah, segalo puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawak dan sale kito di tengoh male ni samo-samo kepado junjunge besar kito, Nabi kito, Rasul kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jugo selawak dan sale di tengoh male ni kepado ahli keluargo Nabi dan paro-paro sahabat Nabi sekalie. Alhamdulillah, samo-samo kito panjatke kesyukure kito kepado Allah Subhanahu wa Ta'ala kerano dibagi peluwe kepado kito serumoh, ambo dan jugo sidang penutung yang berado di rumoh dan di mano sajo berado, dapat temu kembali lagi di male ni, denge keadae kito sihat wal afiah. Mako alhamdulillah male ni, semogo Allah Ta'ala bagi rahmat dan nikmat Dio kepado kito seteruh gilah, sehinggo kito, keadae kito meninggal dunio, keadae kito ni husnul khatimah lagi ake date. Mako alhamdulillah male ni ambo ake sambung, kerano minggu kemare kito ado sikik keuzure, caping sikik, tak dapat hadir dale channel kito di minggu teloh lepah kemare. Mako male ni alhamdulillah, dibagi peluwe kepado kito, ambo dan sidang penutung sekalie yang berado di rumoh, Dapat hayati bersamo-samo di male ni, kito sebagai nok sambung pengajie kito sebagaimano hadis Nabi yang 15 perkaro. Dulu kito berakhirnyo di angko yang kesemile. Yang ke-10. Kito duk di angko yang ke-10. Male ni kito ake cerito angko yang ke-11, 12, 13, 14 dan jugo ke-15, insya-Allah Taala. Sebagaimano hadis riwayat oleh Imam Tirmizi melalui seorang sahabat Nabi, menantu Nabi, kekasih Rasulullah, iaitu Saidina Ali karramallahu wajhah. Mako alhamdulillah, seperti biaso, sebelum kito nok masuk, nok teruh gi kepado hadis kito ni, terlebih dulu kito tengok duo surah Al-Quran yang ambo baco saat ni. Yang pertamo surah Fatir, ayat yang ke-29. Yang keduonyo surah Yasin, limo ayat. Yang mano kito dengar saat ni, ambo baco saat ni. Yang duk cerito di surah Fatir, yang Tuhe duk ceritonyo berkenae denge ore yang menego. Allah Taala banding, Allah Taala upamoke kito hidup dunio ni, panggil pernegoe kito. Tuhe kato ore yang menego tok pernoh rugi. Ore panggil ore menego yang tok bankrupt. Ore yang selalu labo. Tidok ragu-ragu kato pernegoe dio ni nok jeng ataupun nok apo ni, nok bankrupt lah. Ore panggil ore menego yang selalu labo, selalu labo. Tu nok royak kato dale surah Fatir. Yang keduonyo dale surah Yasin, ayat 54 sapa ke 58 ni. Empat limo ayat ni. Limo ayat male ni, kito cerito ahli syurgo Allah Taala. Kerano kito memandai kepado minggu telah lepah ni, kito duk cerito tente ahli nerako. Sebagaimano Tuhe duk royak ahli nerakonyo berkenae denge apo ni dale Suratul Mukminun tu. Empat ayat dale Suratul Mukminun. Minggu telah lepah kemare. Bilo kito mati doh, bilo kito duk di akhirat esok, bilo ditiup sangkalo untuk nok bakit daripado alam kubur, nok gi ke mahsyar. Seremo pakat bejale gi ke mahsyar belako. Duduk di pade mahsyar, duk bejale di pade mahsyar. Yang mano kito berderu-deru, duk cari rasul-rasul, duk cari pengikut, duk cari, apo ni, ore yang bawok kito. Setiap umatnyo cari rasul dio, cari penyemboh dio, cari dio penupe dio. Sapo dio berasul denge nabi mano, sapo dio duk bertuhe denge sapo dio, duk berime kepado sapo, mako ore tu lah dio ake carinyo. Mako kito di hari tu Tuhe duk royak doh keadae di pade mahsyar. Bilo ditiup sangkalo yang terakhir, sangkalo yang bakit seremo di kubur, di alam barzakh, nok menuju ke mahsyar lagi ake date, Tuhe duk cerito berkenae denge kito lagi ake date ni, fala ansaba bainahum yaumaizin. Tidok ado, tidok buleh lagi kito nok guno, tak dok pedoh doh. Ansaba bainahum, iaitu titih barih nasab-nasab kito, keturune kito, adik-beradik kito, warih-waroh kito, tak dok guno doh Tuhe katonyo. Buke sekadar tu sajo dok. Wala yatasaalun, tak buleh nok menanyo doh, tak ado nok tanyo menanyo doh. Keadae kito di akhirat esok, nok royak kato. Mung, aku, aku bersamo-samo bawok diri lah. Mung bawok diri caro mung, aku bawok diri caro aku. Masing-masing nok melepah diri yo. Masing-masing nok melepah diri daripado sekso, daripado kesusahe di mahsyar lagi ake date. Tu Tuhe royak siap doh. Sehinggo kito gi time amale. Tuhe royak, sapo dio gi berat time amale di akhirat esok. Mung gi time hok mung, aku time hok aku. Sapo dio nasib baik. Ore tu berat timange dio, mako Tuhe kato ore tu lah ore yang panggil ore yang beruntung, ore dapat kejayae, nok royak. Tapi sebaliknyo, kalulah ore tu gi ringe sebeloh balik pahalo dio, gi berat lik doso dio, oh, mako Tuhe kato ore tu ore yang rugi. Ore yang rugi ore tu. Fi jahannama khalidun, dio ake terjun ke dale nerako jahannam khalidun, kekal. Kekal duduk dale tu. Tuhe kato pulok, talfahu wujuhahumun nar. Ore ni bilo jatuh ke dale nerako jahannam lagi ake date duk dale tu, Tuhe kato, "Talfahu wujuhahumun nar." Muko-muko mereko itu dibakarkan oleh api. Api membakar dio, api make muko dio. "Wa hum fiha kalihun." Ore tu duk dale nerako lagi ake date ni muko dio kalihun, iaitu huduh-huduh. Ha, maklumlah muko ore keno make di api nerako ni, yak keripuk uruk lah dok yak tu. Huduh habih-habih huduh. Yang mano di hari ni kito ni gak wi basuh muko jugok. Nok mandi basuh muko dulu. Kalu tok mandi pun basuh muko. Berapo kali sehari-sehari nok oyak tu. Ore kito duk jago muko ni. Beli alat hok nok basuh muko, nok cuci muko sajo tu berapo ribu doh. Nok oyak tu jago muko. Kerano muko ni tepak yang penting sekali ore pande, ore tengok. Ha, sebab tu seremo saat ni di hari ni, kade-kade setengoh ore sanggup tok make. Ha, sanggup tok make, duk beli alat-alat nok basuh muko, nok comel muko. Tibo-tibo masuk nerako lagi ake date, muko dio ni huduh, muko dio make di api. Ha, tu minggu telah lepah yang kito cerito doh. Male ni nok royak apo pulok? Nok royak ore duk dale syurgo pulok. Ha, nok royak dale syurgo pulok. Ha, sebelum kito sapa ke apo ni, sapa ke hadis kito saat ni. Jadi mulo-mulo yang mano dale surah Fatir Tuhe royak, "Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus shalah." Sesungguhnyo mereko-mereko yang membaco mereko itu akan kitab-kitab, akan kitab Allah. Ha, sesungguhnyo mereko-mereko yang membaco mereko itu akan kitab Allah. Ore hok baco kitab Allah. Ha, ore hok baco Quran. Ore yang tadabbur Al-Quran. Ore yang mengaji Quran. Ore yang ikut ajare Quran. Ha, tu masuk belako. Ha, tu Tuhe duk royaknyo. Wa aqamus shalah, dan mendiri mereko itu akan sembahyang. Ha, semaye dio tok tinggal, dio buat sokmo, dio laku sokmo, dio tunai sokmo. Ha, tu berarti wa aqamus shalah, mendirike semaye. Maksudnyo semaye dio tok pernoh tinggal. Dio jago semaye. Selain daripado dio baco Quran doh, lagi pulok dio saat ni tu, dio tu semaye, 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 semaye. Ha, ni nok ceritonyo. Lepah tu selain pado semaye pulok, gapo pulok Tuhe royak? Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Dan yang ketigonyo Tuhe kato, wa anfaqu mimma, dan mereko itu menafkah, membelanjo mereko itu ore tu, allazi saat ni tu. Ha, tu. Mimma razaqnahum, daripado barang yang Allah Taala bagi rezeki kepado dio. Tuhe royak doh. Mimma razaqnahum, daripado barang yang telah Kami rezekikan akan mereko itu, sirran wa alaniyah. Baik dio saat ni tu belanjo denge secaro susuk-susuk, denge secaro sulik-sulik, ataupun wa alaniyatan, wa alaniyatan, dan secaro tere-tere, secaro ore napok. Takdok kiro dio belanjo, dio belanjo harto dio ke jale Allah, samo ado denge sulik-sulik, ore tok tahu kato dio belanjo. Ore tok tahu kato dio ni buat masjid. Ore tok tahu kato dio ni buat balasoh, buat khairat, betul buat khairat ni. Ataupun ore tahu. Ore ning Tuhe kato, yarjuna tijaratan lan tabur. Ore ning ore yang mengharapkan perniagae dio saat ni tu lan tabur, tok pernoh rugi ore ning. Ha, ore ning seolah tu kalu dio nego, ore ning tok pernoh rugi. Labo semato, labo semato. Ha, ni nok cerito apo ni? Nok cerito kito hidup dunio ning Tuhe duk royak. Ning perniagae kito hari ni nyo. Yang kito nok gi ke akhirat esok ning perniagae kito. Ha, yang mano kito hidup dunio ni. Yang pertamo kito keno penting dan utamokan membaco Al-Quran. Ha, baco Al-Quran. Jadi Al-Quran ni satu bendo besar. Ha, mah 10 bagi kito. Kerano Quran ni takdok doh bagi ore Isle ni, apo panggil, perlembagae kito. Ore tahu belako seluruh dunio. Ha, tu. Al-Quran ialah perlembagae kito. Ore Siye panggil รัฐธรรมนูญ. รัฐธรรมนูญ ni makno perundangan. Ha, unde-unde kito, perlembagae kito. Ha, bilo kito ambik doh Al-Quran sebagai perlembagae kito, Mako ore ni tak ake sesat, tak ake sesat. Ha, turut unde-unde. Mace kito duk hari ni lah. Neh, ha, kerajae dio ado unde-unde dio. Unde-unde dunio, unde-unde negaro masing-masing. Melalui mesyuarat kabinet-kabinet besar dio. Ha, terdiri pado wakil rakyat. Ha, nok royak kato, dio buat satu unde-unde, satu perlembagae dio. Ha, nok meretoh negeri ni mace mano. Sapo dio curi, sapo dio wak gapo namo, ado beratuh-ratuh, bahke beribu-ribu. Ha, beribu-ribu matera, nok royak kato. Ha, tu dale negaro. Kito ore Isle ni, gapo namo weh? Ha, Tuhe wak turunnyo gapo? Iaitu Al-Quran. Al-Quran, pah tu, bilo tak cukup Al-Quran lagi, nok sempurnonyo, As-Sunnatun Nabawi. Ha, apo panggil? Sunnah Nabawiyah, iaitu al-hadis, apo panggil? Hadis Rasulullah. Rasulullah lah pulo ore yang menerangke yang mano tidok ado kesempurnaannyo ugamo di dale Al-Quran. Ha, hadis Nabi. Sebab tu duo-duo ni apo panggil perlembagae ore Isle. Cukup. Ha, cukup bagi ore Isle. Sebab tu ugamo Isle ni ugamo comel, ugamo cantik. Ugamo sempurno, nok royak kato. Yang jadi tak sempurno tu ialah penganut-penganut dio. Ore yang pege ugamo Isle tu dio tak guno habih. Sebab tu duk jadi tak sempurnonyo, tak comelnyo. Sebab tu ado jinayoh, sebab tu adonyo mace-mace zalim-menzalim, ha, bunuh-membunuh. Sebenarnyo mengikut ugamo tak ado, tak ado, tak ado. Tak buleh. Ha, tak buleh nok royak kato. Neh, tak ado. Ugamo Isle ni buke ugamo yang baso jahat, tak ado. Buke mendorongke umat dan jugo hambo dio tu membuat jahat, tak ado, tak ado, tak ado. Tak ado, tak ado, tak ado. Ha, kato dio nok wak dulu ke, tak ado. Ha, melainke demo buat dio apo, dio mempertahanke dio. Ha, kato nok gi sere ore sajo, dak, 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 dak. Ha, ni Isle nok royak kato. Neh, kerano Isle ni dio melaksanoke perintoh Allah Taala. Perintoh Allah Taala. Tengok Nabi kito. Tengok Nabi kito nok royak duk di Mekoh 13 tahun. 13 tahun. Ado dak Nabi kito duk begocoh nge ore? Ado Nabi duk bedakwah ore, duk sepak ore, duk kato huduh ore? Tak ado. Demo duk kato ke dio, demo duk sere dio, demo buat mace-mace ke Nabi kito, sapa pecoh kepalo, sapa sumbing gigi, ha, sapa pecoh kaki, bedaroh kaki, semuo tu ore sere belako. Dio tak ado, tak ado. Bilo marhalah dio gi duduk hijrah ke Madinah jugo, dimaki jugo. Nah, dimaki lah. Ha, tentero-tentero yang dibawok, yang disusung, yang dipimpin oleh Abu Jahal. Bagaimano pere Badar, pere tu, pere ni, semuo saat ni tu ore cari dio belako. Terpakso dio keno pere. Kerano demo cari. Kerano nok jago diri dan nok jago Islam, nok jago ugamo ketiko tu. Ha, tu. Kato dio nok gi ngaruk ore, dak, dak, tak ado, tak ado, tak ado. Ha, hari ni pun dimaki lah. Kalu duk jadi tak comel tu, kerano ore tak comelke ugamo Isle. Sebenarnyo ugamo Allahu Akbar. Kalu tengok di hari ni, hari-hari akhir kito ni hari ni, banyok ore doh celek mato kato Isle ni ugamo comel. Cubo tengok Mat Saleh banyok mano hari ni berderu-deru masuk Isle. Mat Saleh sendiri hari ni nok royak kato, ore yang tak pernah raso Isle, tapi bilo dio tahu keyakine Isle, tahu kebaike Isle, tahu kemurnie Isle saat itu, Allahu Akbar. Sapa menangih-nangih, cubo kito tengok. Menangih-nangih nok royak tu. Ore nok pado Islenyo, Allahu Akbar. Kerano demo duk cari lamo doh kebenare ugamo nok royak. Ha, ugamo ni. Tapi kerano ore duk bubuh kato ore Isle ni jahat gitu gini. Tak lain tak buke, iaitu ialah Yahudi. Yahudi ni bilo-bilo dari maso Rasulullah lagi doh, ha, dio seteru utamo sekali nok royak tu. Dio duk cemar di hari ni, yo. Oh, dio duk cemar lah. Ha, begitu jugo ore pro-pro dio. Ha, ore tak reti Isle ni, dio bercemar, bercemar, bercemar. Pisoh nok bercemar. Duk berdeki takut Isle ni serato tepak. Hari ni ore doh celek belako doh. Ha, doh celek belako, ore tengok belako doh. Ha, tengok dale YouTube. Ha, cubo tengok dara-dara hok dunio masuk Isle. Ha, banyok sekali hari ni. Ha, apo panggil ratu cantik. Ha, deh, นางงามจักรวาล nok royak termasuk. Dara-dara nok royak termasuk banyok mano. Deh, binte pile. Ha, pelakon-pelakon nok royak tu banyok mano hok masuk Isle di hari ni. Kito nyato, dio buleh tengok sendiri nok royak tu. Buke demo lebih comel pado kito hok asal lagi. Ha, sebab tu hari ni, kito keno cari. Ni Allah Taala duk cerito Al-Quran. Kito reti bahwasonyo baco Quran ni penting sekali. Innal ladzina yatluna kitaballah. Sesungguhnyo mereko yang selalu membaco Al-Quran, kitab Allah. Jadi kito tengok satu hadis yang ambo teringat. Yang mano Nabi dio satu kali dio ucak kepado para sahabat dio. Nabi kato geno? Nabi kato, "Innal quluba latasda'u." Nabi kato, sesungguhnyo hati manusio ni berkarat. Kama yasda'ul hadid, sebagaimano besi berkarat. Nabi upamokan dale hadis dio tu, dio upamokan hati manusio ni berkarat seperti mano besi berkarat. Iza asabal ma, iza asaba bil ma, apabilo keno denge air. Jadi bilo sentuh air, bilo tepuh denge air, denge sentuh denge air, mako besi tu selalu tabiat dio doh, apo panggil, berkarat. Begitu jugo hati kito ni, Nabi kato berkarat, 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 berkarat. Berkarat ni tak dok lain tak buke doh. Buke mugo lain, buke dok berkarat gapo doh. Doso kito. Doso kito yang menjadi hati kito ni berkarat. Kerano dale ayat Quran Tuhe ado royak ni, "Kalla bal rana ala qulubihim." Tu Tuhe ado royak doh. "Kalla bal rana ala qulubihim." Tuhe ado royak tu. Ha, tu. Sesungguh sebenarnyo, Tuhe kato, "Rana ala qulubihim," iaitu karat-karat yang selimut hati-hati mereko itu. Jadi hati ore ni bilo dio berkarat, dio selimut, dio berkarat sakni tu. Sebab apo? Rana, ran makno karat-karat. Ha, tu. Karat tu lah doso yang kito duk laku hari ni sebagai dio menjadi karat bagi hati kito. Duk jadi selimut. Ore royak ugamo pun tak napok, dio sebe, sebe, tak ceroh, tak ceroh. Hati dio tak ceroh. Oh, kalu kok ugamo tak ceroh lah, kalu buke ugamo ceroh. Ha, ni nok royak tu. Sebab apo? Sebab doso kito. Bilo Nabi ucak hadis sakni, di antaro sahabat yang ado ketiko tu nyo, dio tanyo, dio akak tange, "Ya Rasulullah." Ha, "Ya Rasulullah." Dio kato, "Wa ma jila'uha ya Rasulullah?" Apokoh ubat yang nok menghilekan karat tu, ya Rasulullah? Ha, sahabat bilo dengar lagu tu, dio tanyo Nabi. Kalu kito ado pun kito tanyo. Ha, nok cari ubat gapo nok wi hile karat tu. Kerano karat ni kito keno ado ubat dio. Nok wi hile karat ni. Nabi pun ucak dale hadis dio. Nabi kato, yang pertamo Nabi kato, "Iqra'ul Quran." Ataupun Nabi kato apo? Ha, banyoklah baco Al-Quran. Ha, banyoklah baco Al-Quran. Nabi suruh banyok baco Quran. Bilo kito baco Quran, karat di hati kito tu dio lokoh, dio lokoh, dio lokoh, dio lokoh. Ha, sebab tu baco Quran ni besar sekali. Sebab tu di ayat ni, di antaronyo perniagaan kito hidup dunio ni, kito banyok baco Quran. Kerano baco Quran ni perniagaan kito ni tak jupo denge bing gerak, labo semato, labo semato, labo semato. Ha, tak dok doh. Ha, tu hok Nabi duk royak sendiri, berkenaan denge nok cucikan hati kito ni denge membaco Al-Quran. Ha, keno baco Quran. Ibu-ibu, ayoh-ayoh, sidang penonton yang dihormati sekalian. Ha, jadi, baco Quran ni sangat penting sekali, sangat penting sekali. Ha, sebab tu kito baco Quran ni Tuhe bagi banyok mano. Ha, satu huruf. Nah, sebagaimano hadis Nabi dio royak satu huruf. Ha, tu, 10 ganjare satu huruf. Ha, buke satu kelimoh dok. Nabi kato bukelah alif lam mim tu dok. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Tigo huruf di situ. Tuhe kiro huruf. Buke kiro kelimoh dok. Ha, ni nok royak tu Al-Quran. Bilo kito baco Quran, ganjare yang Allah Taala bagi kito saat itu, diolah menyucikan hati kito. Diolah menyuci hati kito. Yang keduo, Nabi kato gapo? Zikrul maut. Nabi kato, ialah keno banyokkan mengingati mati. Ha, mengingati mati. Jadi, mengingati mati ni satu perkaro yang menghilangkan karat kito jugo. Ha, sebab tu ore hok joli-joli, ore hok baso hati-hati gelap, hati hite nok royak tu. Ha, bilo dio ingat ke mati, dio slow lah, dio slow, dio slow, dio slow, dio slow. Tak dok doh. Ha, ore hok kedebe, ore hok gapo dulu, hati hite, pernah bunuh ore. Ha, penoh kerak tekok ore, penoh gapo ore. Bilo ingak ke mati, dio kato dio nok mati jugok. Kerano balase Allah Taala di akhirat ni duk tunggu doh, duk tunggu doh. Bilo ingak butir mati sutir ni, nah, bilo kito ingak ke mati ni, sudoh. Ha, habih jadi penawa besar kito ingak ke mati. Sebab tu Nabi ceritonyo nok menghilekan karak seseore manusio ni duo perkaro sat ni lah. Duo biji ubak, duo butir ubak. Yang pertamo, keno banyokkan baco Al-Quran, yang keduo, keno banyok ingak ke mati. Ha, keno ingak ke mati. Ha, jadi baco Quran ni besar. Ingak ke mati pun besar. Sebab tu kito ni disunatkan ziarah kubur. Sunat diziarah ke kubur. Ado setengoh ore tak leh ziarah kubur. Hok duk ziarah lek-lek doh tu. Jadi demo kato kok mano tak tahu, paling kok mano tak tahu lah. Ha, masuk hatu mano tak tahu. Tak ado gi kubur doh lah ni. Ha, tak ado gi kubur doh. Tak leh, bid'ah, hare. Ha, ado jugo ore mace tu pun royak tu. Tak ado aroh lah. Nah, kerano Nabi royak doh. Ha, "Inni qad nahaitukum an ziyaratil qubur." Dulu aku lare mung gi ziarah kubur. "Ala fazuru." Ha, Nabi kato, "Ziarah, ziarah, ziarah, ziarah." Geno tu, kerano ziarah kubur ni Nabi kato, zikrul maut, ingak ke mati. Ha, tu ore ziarah kubur tu. Ore kito ni dok, ado setengoh ore tak leh ziarah kubur. Ha, yak jadi pelik tengok. Gi duk temu hadih mano tak tahu lah. Nah, buleh jadi hadih duk pujo kubur ke geno tak tahu lah. Hok pujo kubur tu suku. Sapo dio pun kato tak leh belako pujo kubur ore mati. Ni kito gi ziarah, baco kulhu, baco apo. Ha, gi mitok doa. Mitok doa, mitok doa, duk kubur mitok doa. Ha, ni nok royak kato. Neh, Allahu Rabbi ya. Ha, ni Nabi kato gi ziarah kubur. Ziarah kubur tu mengingati mati, mengingati mati. Ha, tu. Ha, ni yang pertamo. Yang keduo tu, ha, kato gapo namo? Ha, wa aqamus solah. Wa aqamus solah. Ha, ni pun panggil perniagaan kito yang tak rugi belako ni. Ha, wa aqamus solah, iaitu semaye. Jange tinggal semaye, jange tinggal semaye. Semaye ni utamo sekali, ha, bagi ore Islam, bagi umat Muslim. Ha, ni bagi umat Nabi Muhammad ni. Ha, tak kiro lah umat mano-mano pun, nok royak tu semaye ni panggil utamo dale syariat, dale perbuate hidup amale kito tiap hari. Ha, kito ore Islam di umat Muhammad ni kito tahu belako doh. Semaye ni tie ugamo. Ha, tie ugamo, tak ado doh. Ha, sebab tu lah ore tak jago semaye ni gak habih lah, habih, tak ado doh. Habih kiro-kiro. Ado setengoh ore banyok jugo. Ha, semaye waktu tak ado semaye, tapi jemaah mari. Ha, yak pelik tengok, pelik, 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 pelik. Tu. Semaye waktu tak ado semaye, tak ado padu tu. Ha, subuh di mano, zuhur di mano, asar di mano, maghrib di mano, isya. Tak ado padu. Tapi hari Jumaat dio cokoh hari Jumaat. Semaye Jumaat so. Nah, ado jugo. Oh, pelik-pelik lah di akhir zaman ni ya. Ado setengoh ore ni semaye dok, tapi bule poso, poso. Ha, ado jugo. Ado jugo tak ado semaye tapi poso samo kali. Tak tahu lah. Ha, ni nok royak tidok sempurnonyo ime seseore nok royak tu. Ha, tak ado. Tak mencukupi, tak ado, tak meliputi, ha, rukun-rukun yang Allah Taala pewajib ke atas kito semuo nok royak tu. Ha, tu. Jadi semaye ni satu perkaro besar. Satu perkaro besar. Sebab tu Tuhe cede dale kubur doh. Tuhe duk sedio dale kubur doh buku semaye ni, iaitu ula al-aqra. Sebagaimano Nabi dio royak ula al-aqra ni sifat dio gak mato meroh, bekeng, royak tu. Dan biso dio. Sehinggo Nabi kato sekironyo biso dio tu kalu dio tepik tubik kelecak naik ke atas dunio ni, biso dio tu besar-besar. Besar-besar bate nyo, besar-besar bate tama. Ado setengoh ore kato besar-besar kawoh. Ha, nok royak kato besar ula al-aqra. Biso dio, Nabi kato bilo dio keluar ke dunio ni, tepat keno biso dio tu tak ake tumbuh pokok-pokok kayu. Tak tumbuh gapo sekali, rupuk, gapo kayu, gapo dok, dok. Biso tak biso. Ha, ni nok ula al-aqra nok royak tu. Hok Nabi duk cerito kato, Tuhe sediokan untuk nok azab ore tak semaye. Ha, sebab tu adik-adik, neh, pemudo-pemudi ingak molek lah. Nasi kito tak leh tingga. Nasi tak leh tingga, saloh sikit kito lapa, kito sina mato. Ha, cari aja buleh. Tak temu nasi pun temu caya, temu mama. Make jugo walaupun Maggi, walaupun tupak dakak, make jugo. Kerano lapa. Demikie kito keno buat mace tulah. Ibadat kito mace tulah. Selagi mano kito tak semaye, tak sudoh kito hidup. Ha, kito keno semaye, keno semaye. Jange tingga, jange tingga adik-adik semuo. Jange tingga adik-adik, semaye ni besa sekali dale ugamo kito. Jange tingga. Sapo dio tingga semaye go, Allah sesat lah. Ha, Nabi duk royak doh lah dio. Hok Tuhe duk royak dale Quran dio tu. Hok tu masuk dale nerako Saqar. Satu nerako yang Tuhe buat, namo dio Saqar. Ma salakakum fi saqar? Ha, ma salakakum fi saqar? Hei, apo puak demo yak berderu-deru duk masuk dale nerako Saqar ni? Qalu lam naku minal musallin. Ore tu hok rama-rama tu jawab pado malaikat hok tanyo dio ni. Qalu lam nakun minal musallin. Kato mereko itu, jawab mereko itu, lam nakun minal musallin. Kami dulu tekoh duk atah dunio dulu tak dak semaye. Tu dio jawabnyo. Kami duk atah dunio dulu tak semaye. Ha, tak semaye. Malaikat tanyo, geno ni pakak suko masuk nerako Saqar ni? Yak berderu-deru, deru-deru, วัยรุ่น วัยรุ่น. Ha, mudo-mudi ni kok wi rama lah, วัยรุ่น rama. Ha, tu masuk. Malaikat tanyo, hei, geno kok demo ni pakak yak berderu-deru masuk nerako Saqar ni? Dio pun jawab lah, kami tak dak semaye koh duk atah dunio dulu. Pah hari ni banyok ni, hari ni, hari ni, hari ni, hari ni. Mudo-mudi kito hari ni, hok tak padu denge semaye ni, kok Allahu Akbar. Buleh jerit lah, buleh teriok dan menangih lah. Buleh teriok, buleh mengisok lah mung nok royak kato. Azab Tuhe yang amat pedih sekali nok royak kato. Banyok bendo yang kito berdoso. Banyok bendo yang kito lawe Allah Taala. Hok tok semaye, hok tok poso, ha, hok derako duo ibu bapok, hok rajin kayo, semuo tu ado balase belako. Jange ingat kato sene kito nok menuju ke alam akhirat lagi ake date. Jange ingat sene, jange ingat sene, sesusoh-susoh dale hidup kito. Tak pernoh kito jupo lagi, tak pernoh kito tengok lagi, tak pernoh kito tahu lagi. Susoh yang paling susoh sekali dale hidup kito, dale ชีวิต kito, ialah alam akhirat lagi ake date. Sekiro kalu kito abaike perkaro-perkaro yang Allah Taala perintoh, sekironyo kalu kito tak gaduh denge, tak buat, tak taat kepado Allah Taala, tak taat kepado Rasul, tak taat kepado ugamo, apo yang ugamo pakso kito, ugamo suruh kito, kito tak padu, tak peduli, tak ambik caro, jupolah di saat kito peje mato lagi ake date. Tekoh hidup ni tak apo belako, buleh kecek belako. Ambo buleh kecek, demo buleh kecek. Buleh kecek belako, hok kecek besa, hok kecek menakih, hok menebe ado belako. Tapi bilo masuk, bilo hari kito peje mato, ibu-ibu, ayoh-ayoh, side menutung. Hari kito hembuh napah kali terakhir, kito lah. Kito doh jadi mayat kaku doh hari tu. Kerah kung doh, ore kie kito siap doh. Ore bukuh denge kain kape, kain putih tigo lapih sajo. Lepah pado tu ore usung kito gi kubur, gi kambuh kito. Gi kambuh. Ha, di situlah kito sendiri, kito tidok ado ore yang menemani kito. Ore yang menemani kito tak ado. Ore nok teme kito, ore nok saing kito tak ado. Ha ni hari perpisahe kito terakhir nok royak tu. Ingat molek, ingat molek. Hok bekai mu ingatlah bekai mu lagu mano. Ha, hok menipu ingat mu duk menipu ore. Ha, tu ingat molek. Ingat molek hok mu duk menipu ore. Hari ni satu duo mu tipu, okey, sikit lagi tak lari tak lepah doh mu. Ha ni ingat molek sapo-sapo nok royak kato, ingat molek. Kerano maso belum tibo lagi. Ambo belum tibo, demo belum tibo lagi. Duk sedak lagi, duk make menamoh nasi lagi, duk sega dega lagi, tak apo lah. Tapi di saat Allah Taala panggil mu, di saat itulah mu ake raso sendirilah apo yang dijanjike oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ibu-ibu, ayoh-ayoh, sidang penonton sekalian. Kemudian yang ketigonyo Tuhe kato, "Wa anfaqu mimma razaqnahum." Dan mereko itu membelanjo, mimma razaqnahum, dari barang yang telah Kami rezekikan kepado mereko itu. Sirran wa alaniyah, samo sajo dio belanjo tu denge secaro susuk-susuk, sulik-sulik, denge secaro sembunyi, tak ado ore tahu. Wa alaniyatan, ataupun dio belanjo ke jale Allah denge secaro terus terang, denge secaro tere-tere, denge secaro napok-napok, takdok kiro. Ore ning yang Tuhe kato, yarjuna tijaratan lan tabur. Ore ning lah ore yang mengharapke perniagae dio tak pernah rugi. Ore ning ialah ore yang labo di akhirat esok. Ore yang dapat kemenange dan kejayae daripado Allah Subhanahu Wa Taala. Ore ake jupo denge nikmat yang baik, balase yang baik. Dio ake senyum, dio ake tene, dio ake segalo-galo Allah Taala tunjuk dio bermulo daripado alam barzakh. Bahke di saat-saat roh dio nok berlepah daripado bade dio tu pun dio napok doh. Dio napok doh, Tuhe tunjuk doh dio kebaike jugo kebahagioe dio. Tak sapa lagi ke syurgo, baru nok masuk lube kubur tu dio tahu doh. Bahke dio duk dale kubur dio tahu doh. Kubur dio ake ceroh menere. Kubur dio saat ning tu lapang. Ha, kubur dio saat ning tu, apo ni, luah. Ha, deh, luah, luah ceroh menere, bahke doh apo raso doh nikmat-nikmat syurgo situ. Apo panggil raudatun min riyadil jannah. Satu kebun daripado kebun syurgo doh. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, yang mano Tuhe duk cerito ni, ha, kito keno ambik tahu, kito keno tahu sangat-sangat bendo ni. Sebab tu kito mengharap kato tigo perkaro ni yang membahagioke kito. Yang pertamo, kito bacolah Quran. Quran ni penawa hidup kito doh. Tuhe royak doh, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara." Quran ni merupakan penawar. Ha, shifaa'un linnas. Ha, shifaa'un linnas. Shifaa'un lima fis sudur. Dio jadi penyembuh, penawar. Ha, di dale dado, di dale hati seseore. Ha, dale sanubari seseore. Al-Quran ayat tu. Hudal linnas, dio penunjuk bagi manusio. Ni Quran ni banyok, banyok, banyok. Shifaun, mau'izatun. Ha, Quran ni mau'izatun. Peringate kito. Ha, pengajare kito. Ha, ilmu kepado kito ialah Al-Quran. Ha, tu deh. Ha, hidayatan, hidayah kepado penganut-penganut ugamo semuo, apo ni, penganut-penganut kito semuo. Penganut Isle semuo. Ore yang berpege denge ugamo Isle, Al-Quran lah tunjuk jale yang benar, yang betulnyo kepado kito. Ha, tu ibu-ibu, ayoh-ayoh semuo, ha, di male ni. Baik, kito tengok dale surah yang keduo, surah Yasin. Ha, yang mano Tuhe duk royak dale surah Yasin. Neh, ha, Tuhe kato geno dale surah Yasin tu. Ha, Tuhe duk royaknyo, ha, berkenae denge ahli-ahli syurgo lagi ake date. Ha, ahli syurgo lagi ake date. Keadae ahli syurgo. Tuhe royak mulo-mulo ayat yang ke-54, Tuhe kato, "Al-yauma la tuzlamu nafsun syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun." Ha ni Tuhe duk cerito keadae kito lagi ake date. Ha, Tuhe duk cerito, hari ni kito tak mati lagi. Tak sapa lagi di ayat yang Tuhe duk royak kito yang mano ambo cerito pado male ni. Ayat yang ambo cerito pado male ni, hari ni kito tak sapa lagi. Tapi Tuhe doh cerito doh keadae lagi ake date ni. Tuhe kato, "Al-yauma la tuzlamu nafsun syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun." Tuhe kato hari ni, la tuzlamu nafsun syai'a, tidok buleh, tidok dizalimi oleh seseore pun, ake seseore pun, syai'an, sikit pun tak buleh nok zalim doh. Ha, tu. Bilo kito berado di akhirat esok, tak buleh nok zalim doh. Jadi ore nok wak nyanyo kito, nok wak gapo tak buleh doh. Sikit pun ayat tu. "Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun." Dan mu tak ake dapat balase melainke apo yang kamu berbuat dulu di dunio. Ha, tu nok ayat tu. Kito doh sapa sano tak buleh wak gapo doh. Ha, tak buleh wak gapo doh kito doh sapa sano. Ha, doh sapa sano. Doh sano saat ni tu Tuhe royak doh. Ha, tak dapat balase kecuali hok kito buat di dunio lo ni. Mu wak gapo tek di dunio di hari ni, ha, mako dapat balase. Dapat balase. Ha, kalu mu tak buat di dunio dulu, mu tak dapat balase. Jadi apo yang mu dapat balase ni, apo yang kamu buat di dunio dulu. Jadi apo hok kito buat di hari ni, akhirat esok ake dapat balase. Ha, sebab tu ore kito di hari ni ke, ha, kito nok buat salah satu bendo ni kito keno mikir lah. Ha, keno mikir kato ado lagi balase di akhirat esok. Jange duk ingat kato buat ko sedak lah, mugo mu ore lebih. Ha, mu ni ore hanele, mu ni ore kedebe, buat lah jijok ore ko, wak nyanyo ko ore ko, zolim ko ore ko, khenak ore ko. Ha, ingat molek, ingat molek. Kerano satu ketiko di akhirat esok, ha, mu ake dapat balase. Ha, tere-tere doh. Tuhe royak doh. Nah, Tuhe royak doh. Dale Qure kato, balase tu ado di akhirat esok. Ha, mengikut mu buat di hari ni. Mu buat gapo tik, lepah tu buat hari ni banyok lah. Ingat molek. Ore hok buat zolim ore ni jago, jago, jago. Ingat molek lah, kalu buleh mito maah, mito maah lah kepado dio belum nok meninggal, belum nok mati. Kalu baso baya pun baya lah nok royak tu. Ha, tu. Dio sapa sano gak, oh, duk gelepa lah, mung gelepa, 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 sakit, sakit, sakit. Ha, setengoh ayat Tuhe kato, "Fazuqul azaba bima kuntum ta'malun." Fazuqul azab. Mu rasolah sekso pedih ni. Ha, bima kuntum ta'malun, denge sebab apo yang kamu berbuat dulu. Hok mu duk wak dulu sedak sangat, ha ni mu raso lah hari ni, mu raso. Zuq makno raso. Raso. Kalu sayur, kalu gula, kalu masok ke, kito raso denge lidoh kito. Allah, sedak sungguh. Ha tu, apo panggil kito zuq, kito raso denge lidoh kito. Tapi raso ni maksudnyo raso pedih azab di akhirat lagi ake date. Ha, ni kato Allah Subhanahu Wa Taala pado kito. Ha, sebab tu kito keno beringat di hari ni. Banyok, banyok. Ambo duk tengok ni banyok sekali di hari ni ore wak zolim ko ore. Ado hok tipu ore. Ado hok berete duit tok baya. Ha, tok baya, lari, sengajo lari. Hok nok baya takdok pitih tu tak apo lagi. Neh, royak takdok pitih lagi weh, ko dulu waktu nok wak geno kito nok baya ni, hok tu tak apo lah. Ni hok sengajo ni, sengajo tipu ore. Buleh dio perak tako takdok tengok tok nampok baya pun. Oh, ko tok buleh dulu ke. Lepah ule, lepah ule, ule, lepah ule, ule, nyo mari cari jugok. Ha, tekok tu lembek mace takdok tule doh. Tekok dio tu pun takdok tule doh. Oh, boh buleh duit dio ni gak weh, perak tako doh. Takdok paling langsung. Takdok paling langsung, kerah kung tekok nok royak. Ha, ni nok royak banyok ore wak zolim ore. Hok ore kato huduh ko ore. Hok ore wak huduh ko ore ado jugok. Wak huduh ko ore, Allahu Akbar. Nyanyo lah, nyanyo. Hok nyanyo sekalinyo, hok jenih khenak. Oh, hok jenih sehe. Banyok hok jenih sehe, ingatlah hok jenih sehe ni gak, Allahu Akbar. Ha, hari ni buat lah mung, buat lah, buat, buat, buat. Sehe lah. Buat nyanyo lah ko ore. Ingat molek deh, ingat molek, ingat molek. Hari ni mung buleh sehe, mung cari anok kerok. Mung cari minyok mati bunuh. Mung cari debu ore mapuh. Mung cari minyok tu minyok ni nok royak mung nok wak ore ni gak weh, nok wak mace-mace. Ado setengoh ore wak wi sapa mati, ado setengoh ore tu buah yak kucalana habih keluargo dio cera nok royak tu. Melalui iblis yang dio buat sehe. Tak po hari ni, tak po, tak po, tak po. Duklah, makelah. Insya Allahu Taala. Hari mu nok meninggal dunio lagi ke date nanti tengoklah. Mu buleh tengok sendiri, belum nafah mu, ha, nok hembuh kali terakhir, gapo namo Tuhe nok tunjuk ke mu. Nok tengok mato mu belalok ke, nok tengok denga mu tu duk gerok, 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 sepo semeleh di kuba ke, buleh tengoklah. Dan apo Tuhe nok tunjuk kepado mu bilo mu habih nafah. Buleh tengoklah mung, buleh tengok bilo mung berado di alam barzakh lagi ke date. Ha ni ingat molek, ingat molek. Banyok. Banyok hari ni nok royak kato, ore khenak ore ni banyok sekali. Banyok, banyok. Ore guno ilmu hite, ore santet. Ha, guno dukung-dukung, guno tok bomo, tok bomo nok royak tu. Duk memujo iblis. Banyok sekali di hari ni kito tengoknyo. Sebab tu banyok ore ni, ore Melayu duk masuk ketik ni banyok sekali. Ore Melayu banyok masuk ketik di hari ni. Ha, duk cari mugo tu, mugo ni nok royak, nok wak khenak ore. Nok wak khenak ore ni banyok sekali hari ni nok royak. Ketik besa-besa, ketik hok besoho-besoho, rama sekali ore Melayu masuk tubik, masuk tubik, masuk tubik, masuk tubik. Duk cari apo tu weh? Duk cari bendo sak ni. Ha, nok khenak ore, ingat molek. Ni ambo tulung tego dale ni. Dale peringate ni, dale pengajian kito hari ni nok ingat molek. Kalu mung belum masih seda lagi, jupolah insya-Allah. Insya-Allah, mudoh-mudohe mu ake tok habih lagi ake date. Bahke mu ake terjun ke dale nerako lagi ake date. Bilo tue dio tok bena, bilo selerok tabok habih anok keluargo ore, hidup ore kade-kade tidur tok jenero, kade-kade bowok mati, kade-kade sakit sapa mati, berubat tok sia. Insya-Allah buleh tengoklah. Ore yang khenak ore ni buleh tengok sekali. Ingak molek, ingak molek, ingak molek. Tuhe dio ado, pengadile Tuhe ni duk tunggu kito, insya-Allah Taala. Ha ni ingak ibu-ibu, ayoh-ayoh, ingak moleklah. Yang kito risau sekali, yang kito baso sugonyo baso iyolah ore doh mati doh. Kito khenak dio, ore tu doh mati doh. Pah kito maso mano kito nok ambik peluwe nok mitok maah ke dio? Takdok doh. Ha ni kito ake bowok doso buak selamo-lamo nok royak tu. Tue hok kito buak tu mati doh, mati doh, mati doh, mati doh, mati doh. Ha ni ingak molek, ingak molek nok royak tu. Tuhe doh royak. Banyok sekali doh hari ni, sihir-sihir ni banyok sekali. Sihir ni banyok sekali nok royak tu. Ha, tok keno sikit sihir, tok keno sikit sihir. Nok royak tu wak khenak, wak khenak, santek ore, santek ore. Ha, ingak neh, duk cari dukun tu, dukun ni, tok bomo tu, tok bomo ni, nok khenak ore mace-mace. Hok ado khenak, ha, khenak nafsu ore, katuk nafsu ore, ha, katuk perasae ore, wak wi ore sakit kepalo, wak wi ore tu deme, wak tu menyocok dale tubuh bade. Ha, wak nok tidur tok leh, duk napok anok kerok, mace-mace duk buak nok royak tu. Tapi buaklah di hari ni takpo. Yo sudi mati yo. Tapi mati dio membawa bahagio. Tapi mati kito belum tentu lagi nok royak. Bilo kito khenak ore. Khenak ni besa sekali dale ugamo. Neh, maso Rasulullah pun berlaku bendo ni. Maso sahabat pun berlaku, maso sapa ke hari ni pun nok royak kato, perkaro ni masih berteruse nok royak tu. Tapi ingak molek, ore yang wak nyanyo ko ore ni, nok royak tu. Takdok doh. Ha, takdok nok royak tu, balase yang Tuhe nok azab lagi ake date, nanti tengoklah. Ha, ake terjun dale nerako lah. Ake dibaka dale nerako, tengok. Jadi bara api mung ni. Ha, jadi bara api nok royak tu. Ha, sebab tu ingak molek, ingak molek. Jange sedak hati. Tuhe ado. Tuhe kiro duk dale banci Tuhe belako, ingak molek. Tuhe nok buh dale syurgo dio, ore yang cuci. Ore yang cuci. Ha, tu Tuhe nok buh ni. Mace mano kalu kito tok cuci nok royak tu? Ha, kalu kito duk khenak ore, duk gapo lagi, tok cuci ore, semaye lah. Ha, semaye, semaye sajo gitu yo. Nok royak kato. Ha, kerano bendo mu besa lagi nok royak tu. Tok buleh nok mengatasike ibadat yang mu duk laku di hari ni. Ha, kerano tu bendo tu bendo besa nok royak. Sakute besa. Kalu mu keno baya di akhirat esok, keno baya banyok. Pah mu nok ambik pahalo di mano di hari ni nok baya? Ha, sebab tu keno mikir lah, keno mikir di hari ni nok royak molek. Ibu-ibu, ayoh-ayoh, sidang penonton sekalian, ha, tu di antaronyo. Mako Tuhe cerito pulo dale ayat ni selepah pado tu. Tuhe kato, "Inna ashabal jannatil yauma fi syu'unin fakihun. Inna ashabal jannatil yauma fi syu'unin fakihun." Tuhe kato, sesungguhnyo ahli-ahli syurgo, ore-ore hok masuk syurgo ni, ha, penghuni syurgo ni, penghuni-penghuni syurgo, ahli syurgo, ore hok masuk syurgo tu, Tuhe kato, al-yaum, pado hari ni, pado hari dio masuk syurgo tu lah, fi syu'unin fakihun, dio duk bergaduh, duk sibuk. Allah, takde lah bilo dio masuk syurgo, Tuhe royak. Ore masuk syurgo ni hari dio masuk tu, Allahu Akbar. Supo kucing jatuh anok doh. Duk bergaduh denge keseronoke dio, kebahagioe dio nok royak. Ha ni Tuhe duk royak doh, ore masuk syurgo. Pah hari ni kito duk pisoh, duk ngaji, duk gapo semuo, kito nok masuk syurgo. Kito duk denga semuo tu. Duk denga ustaz-ustaz, doktor-doktor, tok-tok guru, kiai-kiai semuo tu, kito nok proseske diri kito nok jadi ahli syurgo Allah Taala. Takdok doh kito. Tok soh pi duk kecek bahaung lah. Kecek bahaung lah. Ha, wi tepuh denge api sikit yo ore ni. Gelepa, gelepa tok leh jamuh yo. Ha ni cerito kito nok royak lagi ke date. Tuhe royak ore masuk syurgo ni, hari dio masuk tu, Allahu Akbar. Fi syu'unin, di dale masyghul, di dale duk bergaduh, dale sibuk. Dale kesibuke dio. Apo ni? Ho lah, mugo mulo-mulo masuk syurgo. Kito duk dunio ni, neh, ha, duk dengar tok guru duk cerito yo. Duk dengar ustaz-ustaz duk baik, duk apo ni, duk kuliah yo. Ha, tu. Kato syurgo nikmat gini-gini. Bilo kito masuk sendiri, Tuhe duk royak dale ayat ni. Allah fi syughulin. Ha, fi syughulin fakihun. Ya, dio duk serenok, duk serenok, duk bergaduh, duk bergaduh denge kebahgiaan dio di akhirat esok. Ambo masuk, demo masuk. Nah, ibu-ibu, ayoh-ayoh masuk semuo, nok royak tu di akhirat esok. Bilo hari pertamo kito masuk syurgo ni, Allah duk bergaduh tengok kecantike dan keindahe syurgo, nok royak tu. Nikmatnyo syurgo ni. Allah habih-habih cerito, nok royak tu. Ha ni keadae kito lagi ake date, ibu-ibu, ayoh-ayoh, nok royak tu. Ho lah maklum kito tok biaso tengok syurgo. Syurgo ni tidok ado bandingnyo. Nah, Nabi royak doh. Ha, ma la ainun ra'at. Oh, tok pernoh mato tengok. Wala uzunun sami'at. Tok pernoh telingo dengar. Ha, tu. Tok pernoh hati terlitah. Syurgo ni royak kecantike dan keindahe syurgo. Pah tok gitu lagi. Allah, kito saloh gi ko apo ni, bandar besar-besar jo kito. Neh, ore pernoh gi New York, ore pernoh gi di Jepun, ore pernoh gi di Tokyo, mano. Allah, tengok bangune, tengok keda-keda, tengok lapu-lapu tu pun. Allah, mato yak bersinar mace ruso masuk kapung doh. Tubuh belago nge cihe gerak doh. Belago nge cihe api doh. Ha, masuk dale keda besar-besar, belago nge cerming tu. Dio kato takdok cerming, kong, belago nge cerming. Allahu Akbar. Comelnyo bangune, apatah lagi syurgo lagi ake date. Ha, ni nok royak syurgo, nok royak tu, Allahu Akbar. Ha, tunggulah, tunggulah. Sebab tu hari ni kito keno proses diri. Ambo demo. Demikie lah, kito keno proses diri. Kito samo-samo bertaubat kepado Allah Taala. Carilah butir dan lube taubat kepado Allah Taala, supayo Allah Taala terimo ke taubat kito. Sedioke bekale amale kito wi banyok sekali. Bilo di waktu kito timbe lagi kato, supayo kito yakin bahawasonyo timbange kito ni berat sebeloh pahalo. Ha, tu kito nok sekali. Kalu tok cede hari ni, satu cede lah. Ha, syurgo Tuhe ni buke mace puluk durie. Buke bubur kace, syurgo Tuhe ni. Ha, sulit kito nok dapat, payoh kito nok dapat, nok royak tu. Ha, sebab tu kito keno jago sekali ibu-ibu, ayoh-ayoh, syurgo Allah Taala. Ni Tuhe duk royak syurgo keadae tu. Kemudie Tuhe royak pulok selepah pado tu, hum wa azwajuhum fi zilalin 'alal araiki muttaki'un. Ha, ni kito reti belako dale surah Yasin ni. Kerano surah Yasin kito selalu baco, baik di male Jemaat, baik di hari Jemaat, baik tempat-tempat yang munasabah baco surah Yasin. Sebenarnyo surah Yasin ni buke tentu male Jemaat. Dale hadis Nabi suruh baco tiap-tiap male, male Jemaat, surah Yasin ni. Erti buleh bacolah tiap-tiap male. Kerano hadis Nabi yang kato, bilo pagi esok Tuhe apunke doso kito. Ha, tu. Bo pagi Tuhe apun, ghufira lahu. Diampunkan bagi ore yang baco Yasin tu. Bilo tu? Esok-esok. Kito baco male ni, pagi esok, subuh esok, Tuhe apun doso kito. Ha, buke kato tentu kato male Jemaat dok. Baco tiap-tiap male lagi buleh. Belum nok tidur tu baco Yasin, belum nok tidur baco male yo. Tu hadis Nabi duk royak. Ha, tapi ore kito ni dio ambik male Jemaat tu pasal male Jemaat ni male lebih. Ha, male Jemaat ni penghulu male, nok royak kato. Kito gi baco Yasin pulok. Tok saloh gapo. Ha, tapi kito moleknyo baco tiap male. Ha, baco tiap male Yasin, baco tiap male ibu-ibu, ayoh-ayoh. Nok royak tu takdok gapo. Ha, kerano Yasin ni Al-Quran. Deh, Yasin ni panggil hati Al-Quran. Ha, deh. Ha, hati Al-Quran. Bacolah, bacolah. Ha, ni Tuhe duk royak ni. Hum wa azwajuhum. Hum wa azwajuhum fi zilalin 'alal araiki muttaki'un. Tuhe duk royak, hum wa azwajuhum, mereka itu dan isteri-isteri mereka itu. Yakni puok-puok hok masuk syurgo dan bining-bining dio. Ha, bining dio. Ingat pok cik nge mok cik ni. Nah, pok cik masuk syurgo doh, dan bining-bining pok cik tu yak berderu masuk syurgo. Fi zilalin, di bawoh naunge baye, di bawoh tereduh, takdok duduk tengoh panah dok. Alal araiki muttaki'un, iaitu duduk menyenggeng di atah kati-kati. Allah, napok dok rupo tu? Kito dok dale syurgo esok, dok nyengge di atah katil, di bawoh baye-baye. Kemungkine baye tu, baye pokok kayu dale syurgo, kebun-kebun syurgo. Ha ni nok royak tu sifat Tuhe dok royak dale suroh Yasin. Kito dan bini kito. Ambo denge bini ambo. Ambo denge mama ambo. Ha, duk di atah katil, duk menyengge, duk menyengge. Lah ni kito menyengge atah gere, woh pohon seto. Neh, kito wak gere woh pohon seto, duk menyengge ore lalu. "Oi, mano tu?" Ha, kito lah ni nok royak tu duk menyengge. Atah gere, ni dok atah katil, atah katil, katil ye dibuak denge mah-mah dan jugo perok-perok, lilak, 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 lilak. Tak dok doh nok royak permato, mah, perok. Tu perbuate dale syurgo esok nok royak tu. Ning Tuhe dok royak. Ahli syurgo dan bining-bining dio. Dan bining-bining dio nok royak tu. Ha ni nok royak. Ibu-ibu, ayoh-ayoh nok royak tu. Ning Tuhe cade syurgo kito ni. Paka tok sir lagi lagu ni nok duk dale nerako. Sengajo mu duk buak jahak turuk hawo nafsu mu tu. Ha, zoling ore tu, zoling ore ni. Ha, jupo lah mu nok kok. Tak dok payoh, Tuhe tak dok payoh. Ha, sapo dio wak tu, ha, sapo dio lawe Tuhe, alah lah. Tak dok sapo dio bene lawe Tuhe nok royak tu. Neh, nok royak tu. Tengok. Ha, tengok. Ha, sapo dio? Firaun, Namrud, nok royak kato Haman, ha, Qarun. Hok besa-besa kito tahu nok royak tu, hok kedebe-kedebe atah dunio, tak nok kecek. Demo tu tak leh lawe lagi nok royak. Pah kito tak nok kecek doh. Sebab tulah azab Tuhe, ingak molek lah, ingak molek lah. Nabi duk royak, sohabat tanyo, "Hei, ya Rasulullah, setaro mano koh azab hok paling rendoh sekali dale nerako esok?" Ha, tu ambo pernah jupo hadih Nabi duk cerito. Ha, setaro mano hok rendoh sekali, hok peringkak rendoh sekali azab dale nerako? Nabi kato hok rendoh sekali nok royak tu azab dale nerakonyo, ore tu dio duk diri atah baro api. Di bawoh tapok kaki dio ado baro api. Dio duk diri. Duk diri, tak dok keno duk baka dale nerako tu dok. Duk diri atah baro api. Kaki lek ni ado baro api, lek ni ado baro, duk cak atah baro api. Otok ni duk gelegok, glok, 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 nok panah nok royak tu. Panah, ha, Nabi kato hok tu hok rendoh sekali tu. Ha, hok tu hok kelah สูง. Ha, hok tu hok kelah rendoh sekali. Ha, tu nok royak tu. Tu nok royak dale nerako. Apotah lagi hok duk baka, duk baka. Atah kepalo kito pun nyalo, di telingo pun nyalo, di muko pun nyalo, di tange pun nyalo. Semuo tubuh kito ni mace toko kayu api doh. Mace putung kayu api. Mace kito tengok kayu api hari ni hok make di api tu, seputung tu meroh menyalo. Ha, kito pun mace tu doh. Diri kito ni putung api nerako doh. Nyalo habih ambik di kaki sapa ke atah. Tapi tak mati, kito duk ngok-ngak, ngok-ngak, duk beradu, adulah, adulah, adulah. Tapi tak mati dok, duk raso sakit lah. Hok tu Tuhe kato, "Fazuqul azab. Fazuqul azab." Rasolah azab. Rasolah pedih azab. Pah tengok kito. Cubo kito bayangke kalu kito keno bajok, keno pare, keno kelewe. Ha, keno bendo taje lah. Tapi tak mati, kito raso setaro mano kesakite kito. Kesakite kito ketiko tu setaro mano? Allah, ore cerito. Ore tanyo kito setaro mano? Hu, hu tu ceh tu tak dok ore nok royak. Ako berapo tak tahu. Sakit tak sakit. Apatah lagi dale nerako Allah Subhanahu wa Taala. Sakit ibu-ibu, ayoh-ayoh, pokcik-pokcik. Cayo ambo lah sakit azab Allah Taala. Jangelah, jange samo sekali. Sayelah diri kito di hari ni. Masih peluwe lagi untuk kito belajar, untuk kito muhasabah diri kito, untuk kito bertaubat kepado Allah Taala, kembali ke paka jale ke hari ni nok royak. Tak dok doh kito hari ni. Tak dok doh, sudoh royak lah. Hok kayo habih kayo, hok sesok tak keno kecek doh. Hok hanle, hok kau tak dok. Doh butir mati sebutir ni tak nok kecek lah, sudoh royak lah. Rumoh habih 40 juto bilion sekalipun mu buak, tapi tak dok arti kalu mu tidok ado ugamo dale diri mu. Ha, nok royak. Mu kedebe setaro mano, mu bede ore, mu bunuh ore. Seminit mu bunuh 2 juto sekalipun. Tapi mu tak dok berarti bilo mu kembali kepado Allah Taala. Mu ake menerimo balase semato-mato daripado Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, balase Allah Taala sedang menunggu kamu. Sebab tu hari ni jange, jange, jange. Jange sengajo kito nok lawe Allah Subhanahu Wa Taala. Tak dok doh, ambo royak ni tak dok doh. Biarlah kita mati dengan keadaan Allah Ta'ala redha. Matilah dengan Allah Ta'ala Tuhan redha. Mati dengan keadaan, neh, Tuhan sayang, Tuhan gapo ikutlah. Mati atas tikar, mati atas bata rumah kita. Mati dengan adik-beradik duk keliling kita. Mati dengan anak-anak kita duk likung kita baca Quran. Mati dengan isteri kita duk tepi kita nak ya, tak ada dah. Matilah dengan keadaan kita ni diredha oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Buatlah jasa sebanyak-banyak di hari ni. Orang kaya buat jasa. Orang kaya jangan cemuh dengan khairat-khairat jariah. Tolonglah semua. Ingat kata, pitih hok mung Tuhan bui tak luak-luak pun. Mung duk berasa ya luak saya, dak, builah. Builah. Kerana bui mung saat ni itulah nak jaga mung di akhirat esok. Bui mung itulah nak timbe di akhirat esok. Mung bui banyak mana, banyak itulah mung akan timbe di akhirat esok. Ha, sebab itulah jangan, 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 tak ada dah. Kita kena rasa kata, esok dah aku nak mati, lusa nak mati dah, tak ada dah aku ni. Pasal dekat, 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 dekat. Itulah bagus-bagus sekali kita fikir di hari ni untuk nak tingkatkan amalan ibadat kita di hari ni, tak ada dah. Tu Tuhan dah royak. Hum wa azwajuhum fi zilalin alal araiki muttaki'un. Ahli-ahli syurga Tuhan lagi kata sekali dengan bining-bining dia. Apa tu? Duduk nyengeng di atas katil, di bawah naungan baye. Tereduh nak royak tu. Apa sedap ke dok? Sedap lah. Bukan tengah panah. Bukan duk nyengeng tengah panah. Dok, duk tengah tereduh. Ha, ni keadaan kita tak ada dah. Ho, sempurna sekali dah lah dah masuk syurga kok. Dah lah kita ni muda belaka. Orang tino pun muda, orang jate pun muda. Gigi penuh mulut. Hidung macung, mata comel. Ha, muka comel, tubuh tinggi molek, gagah, tak ada sakit, tak ada kencing manis, tak ada darah tinggi, tak ada jantung, tak ada, apa ni, mak ring, tak ada kanser, tak ada. Penyakit tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Wah pinggan pun tak ada, butir gatal pun tak ada, tak ada. Lengoh betih ke lengoh, tak ada, tak ada. Duk gitulah. Khalidina fiha abada. Kekal buat selama-lama. Duk situlah. Esok, lusa, tulak, tuling, tulung, tuleng, tulung. Semua duk, duk, duk. Tidak ada akhir bagi kita. Ha, sentiasa kita berada dalam syurga. Ramai-ramai, ramai-ramai pakat duduk. Allahu Akbar, kita boleh sama-sama kita. Kita boleh ziarahi, apa ni, di antara satu sama lain. Ambo boleh gi rumah demo, demo boleh gi rumah ambo. Nah, boleh pergi mari nak royak tu, ziarah. Kita nak tengok siapa dia. Ha, para-para nabi kita duk dengar dia. Hari ni kita nak jumpa lah dengan Nabi Muhammad. Nak jumpa lah dengan Khadijah. Nak jumpa lah dengan Siti Aisyah. Nak jumpa lah dengan Hafsah. Nak jumpa lah dengan semua isteri-isteri Rasulullah. Nak jumpa dengan Nabi Ibrahim, nak jumpa dengan Nabi tu, Nabi, semua kita nak jumpa belaka. Ingin nak jumpa hari ni, insya-Allah minta wi kita masuk syurga so ya. Kita boleh jumpa habis. Nak tengok tu Adam, nak tengok Siti Hawa, nak tengoklah segala-gala yang mana kita tahu di hari ni, kita mengaji hari ni. Ha, kita nak jumpa belaka. Nak jumpa belaka. Begitu juga hak masuk-masuk neraka, kita nak jumpa juga. Nak kita tengok lagu mana gak. Ha, pasal nak tengok kita ni, weh, mana gak bunyi kata Firaun, Firaun. Ada berapa ekor gak Firaun ni? Mana gak Korun-Korun bunyi kata bakhil tak sir keluar zakat ni? Dia telan di bumi mata ni. Ha, kita nak tengok belaka. Musuh-musuh Islam, kita nak tengok belaka nak royak tu. Kita boleh tengok dah hari ni. Ha, kita boleh tengoklah bila kita berada di dalam syurga lagi akan datang. Ha, tu harapan kita nak royak kata. Lagi pula Tuhan kata pula, salamun lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. Ni Tuhan kata lagi di ayat tu. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. Boleh bagi orang masuk syurga, Tuhan kata, di dalam syurga esok, dia boleh milik gapo nama? Fakihatun, buah-buah kayu. Ni Tuhan royak siap-siap dah. Tuhan nak bui buah kayu kita, wi kebun sebenarnya. Ha, Tuhan wi kebun, Tuhan kata. Jannatin, syurga ni mana kebun-kebun semua. Bah bila kebun dah, pokok kayu dah, iaitu dia ada buah dia. Jadi kita ni dalam syurga esoknya, Tuhan bui buah-buah kayu. Fakihatun makna buah-buahan. Buah-buahan. Ha, banyak mana tu wallahu a'lam lah. Nah, banyak mana wallahu a'lam nak royak tu. Ha, tu. Buah kayu di dalam syurga esok. Lagi pula, walahum ma yadda'un. Dio nok gapo buleh dio panggil, dio sebuk mari. Walahum, dan buleh bagi mereko itu jugo, ma yadda'un, barang yang dio panggil, barang yang dio seru, barang yang dio sebuk. Jadi kito nok selain daripado tu buleh jugo. Walau buke woh kayu pun, gapo namo kito nok, gapo namo, kito buleh panggil, kito buleh mitok, nok royak tu. Ning nok royak tu keramak kito yang Tuhe sedio untuk nok bui kito lagi ke date. Takdok keno naik doh. Keno make derie, takdok cawak kote naik dari syurgo dok doh. Takdok keno ketik di kerenggo doh kito. Ha, nok make woh apo ni? Woh cempedok. Ha, woh cempedok takdok biji, takdok butir. Takdok keno itu doh. Ha, ni nok royak tu Tuhe wi keramak dale syurgo esok. Ha ni kito ake raso sendirilah. Hari ni kito belajar, ambo duk cerito di dale Al-Quran. Hakikat sebenar kito ake raso lagi ake date. Hari ni seolah kito อบรม, belum nok gi. Belum nok kito nok gi ke sano, saat ni kito pakai อบรม, อบรม, อบรม. Satu hari kito gi tengok ดูงาน. Ha, kito gi ดูงาน, gi tengok. Sapa tepak nu, weh, ha, mace ni. Ha, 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 dio buleh tahu habih lah. Ha, berapo kali ha, tok tahulah. Ha, ni keadae bilo kito masuk syurgo lah kato. Pade ore masuk syurgo dio duk bergaduh tu. Fi syughulin, fi syughulin. Dale kesibuke dio. Ha, dale kesibuke. Ha, tu nok royak tu ore masuk syurgo. Bilo kito masuk siap belako doh, Tuhe ucak kito, "Salamun qaulan mir rabbir rahim. Salamun qaulan mir rabbir rahim." Tuhe kato sejahtero, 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 sejahtero. Tuhe kato selamak, selamak, selamak. Tuhe kato tu, qaulan mir rabbir rahim, perkatae Tuhe yang amat kasih saye kepado hambo-hambo dio. Tuhe kato gitu tu. Qaulan mir rabbir rahim, perkatae ni daripado Allah. Allah lah ucak kitonyo bilo kito berado dale syurgo lagi ke date. Sejahtero, selamak, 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 selamak. Ho, tok selamak apo lagi doh. Ha, ni Tuhe kasih kito. Pade kito taak ke dio. Sebab tu di hari ni kito ingak molek. Kito keno kasih kepado Allah, keno saye kepado Allah, kito keno beraso rindu kepado Allah. Ha, lalu tulah Allah Taala ake bubuh kito ke dale syurgo dio lagi ke date. Ha, inilah ibu-ibu, ayoh-ayoh. Hari ni sikap yang kito hidup di hari ni, ning lah kito yang perlu kito kejar, yang perlu kito utamoke dale hidup kito. Carilah apo sajo yang membawo kito ke syurgo Allah Subhanahu Wa Taala. Apo sajo yang Allah Taala redho kepado kito. Hidup kito dunio menuju ke akhirat lagi ke date. Ibu-ibu, ayoh-ayoh sidang penonton sekalian, inilah kato-kato Allah Taala dale Al-Quran, dale surah Yasin. Ha, tu limo ayat daripado ayat yang ke-54 sapa ke-58. Ha, itulah lebih kure. Baiklah, kito mari tengok hadis kito pulo. Ha, di penghujung ni, kito tengok hadis pulo. Ha, kemungkinanyo habih male ni ataupun tamak tok tamak, kito tengok keadae maso dan jugo waktu kito. Ha, yang mano, apo ni, yang mano kito siare pado male ni. Baik. Mari kito tengok. Male ni kito ake masuk angko yang ke-11. Ha, sebagaimano Nabi kito kato, "Iza fa'alat ummati khamsa asyarata khaslatan halla bihal bala'u." Ha, apabilo umatku lakuke 15 perkaro ni, Nabi kato, "Halla bihal bala'u." Ha, Allah Taala ake segeroke balo. Balo ake segero, yakni cepaknyo balo menipoke ke atah ore tu ataupun di atah masyarakat tu. Ha, hari ni kito tengoknyo, balo-balo duk mari semato di hari ni. Hari ni panggil hari balo. Lepah sekaro-sekaro, lepah sekaro-sekaro, lepah sekaro-sekaro, balo ni. Ha, silih berganti nok royak kato, balo ni, tukar menukar nok royak kato. Ha, hari ni kito duk balo apo ni? Ha, balo corona, balo COVID-19 ni, nok royak kato. Neh balo. Ha, tu. Ha, angko yang ke-11-nyo male ni Nabi kato, "Wa syuribatil khumur." Wa syuribatil khumur. Nabi kato, apo maksud syuribatil khumur? Arak sudoh diminum serato tempak. Kito panggil kato, ore mabuk ado serato tempak. Ha, tu. Ore mabuk, maksud sininyo ore mabuk ado serato tepak. Ha, jadi mabuk-mabuk ni ado serato tepak. Dulu dio kato wa syuribatil khumur, diminumkan arok-arok. Ha, arok ni diminum. Arok ni ado serato tepak. Ado serato tepak. Lah ni kito panggil tu mabuk. Buke jenih arok dio hari ni. Tapi hukumnyo supo denge arok. Walaupun diri tu, zat dio, ain dio tu buke arok. Tapi hukum dio nyo mabuk semace arok. Ha, apo mabuk semace arok? Yakni menghilangkan aka. Ha, menghilangkan aka pikire kito. Ha, bahke arok ni sekada mabuk jo. Bilo minum dio mabuk buleh 2-3 je, ha, dio pulih kelik lah. Hok ning di hari ning ni lebih pado tu lagi. Sehinggo punoh otok. Akhir punoh otok, tok tepaka. Arok ni mabuk tekoh dio tu yo. Bilo dio tu lepah pado tu buleh 2, 3, 4 je ke habih lah. Ha, dio tawa doh tu habih lah. Esok mabuk pulok gitu. Hok ni dok. Ha, mabuk sodoh, pening sodoh, akhir-akhir punoh otok. Punoh otok, punoh otok hok ni. Hok ni bahayo lagi. Hari ni bahayo lagi. Mako Nabi kato apo? Bilo lah mabuk tu serato tepak, tunggulah balo. Pah hari ni kito tengok sendiri, ibu-ibu, ayoh-ayoh sedang menonton sekalian. Ha, kito menyaksi sendiri. Ha, ngan Nabi duk cerito dale hadih dio ni 1400 tahun doh lamonyo, di hari ni kito tengok sendiri. Kito dapat menyaksi sendiri, ambo demo supo yo. Pokcik pangoh kito semuo tengok hari ni. Betul dok Nabi duk royak? Kato, dulu kalu kito baco hadih ni, ni tok sapa lagi. Tok apo ni, tok berlaku lagi perkaro hok Nabi duk cerito ni. Kalu maso dulu, maso 50 tahun dulu tak ado lagi. Ha, tu nak royak. Tapi di hari ni kito nyato sendiri, kito menyaksi sendiri. Ha, kito sendiri sebagai saksi yang kato Nabi duk royak kato mabuk ado serato tepak. Mabuk ado serato tepak. Pah hari ni kito tengok, cek tengok. Kapung mano tek hok tak dok? Allahu Akbar. Beraso sayu hati, tak dok kapung hok tak dok. Kapung hok tak dok mabuk ni tak dok. Kito ore Taning ni tigo wilayah ni tak dok. Tak dok nok cari kapung hok tak dok, tak dok. Ado belako. Sikit banyok suku kiro, tapi ado belako, ado belako, ado belako, ado belako. Bilo ado bendo ni belako, mako pencuri pun ado lah. Meropok pun ado lah. Ha, tu pecoh rumoh pun ado lah. Mace-mace bilo ado bendo ni sekaro nok royak tu. Ha, pade tengok hari ni balo yang Allah Taala bagi kepado kito, keno kito di hari ni nok royak tu. Seluruh umat hari ni nok royak. Denge Covid sajo ni habih nok royak tu. Kerano apo? Kerano doso banyok. Tepak kito ni mabuk, tepak demo ni gapo namo. Nah, sapa di Mekoh sendiri di hari ni. Di Mekoh sendiri, tanoh Mekoh, tanoh hare sendiri nok royak. Ha, tengok, Baitillah keno tutup, Madinah keno tutup, kubur Nabi keno tutup nok royak. Sejik rumoh kito tok keno kecek doh. Tok keno bercakap ke rumoh kito nok royak tu. Habih nok royak tu. Ha, sapa nok jemaah pun tok buleh. Ha, sapa nok jemaah pun tok buleh, nok terawih tok buleh nok royak tu. Gendalo habih nok royak tu, ibadat-ibadat kito. Tengok. Tapi butir-butir tu kemungkine yang lain-lain. Tepak kito ni kito tengoknyo di hari ni, neh, mabuk ni serato tepak sungguh. Bahke di Malaysia pun demikie lah. Kalu kito tengok di Kelate-Kelate, banyok sekali mabuk-mabuk. Nok royak tu, begitulah nok royak tu. Ha, jadi mudo-mudi kito hari ni disere oleh ketagih besar nok royak tu. Ha, tu nok royak. Kemungkine di Mekoh tu mungkin lain. Di Mekoh ni. Kerano di Mekoh lo ni pun nok royak tu teruk pado dulu. Suasano Mekoh di hari ni, suasano tanoh hare di hari ni, Allahu Akbar. Oh, kecewo sekali kito dengar berito-berito nok royak tu. Perubahe pemeretahe ni nok royak tu di Mekoh nok royak tu. Kuat teruk nok royak tu. Ado denge disko, ado denge bar-bar, ado denge apo panggil gapo? Ha, ore panggil nu. Ha, penyanyi-penyanyi dunio nok royak tu. Ha, pentah besar-besar buat penyanyi dunio, panggil penyanyi dunio. Mari hipung di satu tepak. Ha, di Judoh ko di mano ko. Allahu Akbar nok royak tu mari. Tak dok kelubung, tak dok gapo, mari duk belecok. Mari duk tunjuk aurat-aurat dio nok royak tu. Ha, pah tu gak anok Arab sendiri pun hari ni suasano dale Mekoh sendiri pun. Sapa ore tino bawok teksi. Tak pernah berlaku dale dunio lagi. Nok royak. Ore tino bawok teksi. Ore tino bawok mename teksi, mename kereto. Ha, bawok ore, nok royak tu. Allahu Akbar, nok royak kato. Mandi di pata-pata, paka pasengi tu dah. Ha, panggil cut apo? Cutว่ายน้ำ, nok royak tu. Dulu mandi denge bayah-bayah, mandi denge juboh-juboh, nok royak tu. Lah ning dok doh. Mace พัทยา negeri Sie ni lah. Mace di Patong negeri Sie ni lah, nok royak tu. Ha ni nok royak di, apo panggil, keadae di Mekoh. Keadae ore Mekoh nok royak tu hari ni. Pah mano lagi doh? Mano nok tingga di hari ni? Ha, tu nok royak. Wik-wik roye nok royak tu. Panggung-panggung roye nok royak. Habih doh lah, tak ado doh, tak ado doh. Dulu kito tengok Mekoh sebagai contoh. Sebagai contoh kito tengok Mekoh. Ore nok tengok hidung pun tak leh. Ore tino tak tahu tino sapo dio, nok royak tu. Tak kena bini kito ko bini demo tak tahu. Katuk bilik cing. Lah ni tak ado. Ko buko, ko buko, ko buko, ko buko, buko. Ha ni, apo panggil, menando bahawasanya kito ni berado di akhir zaman. Ha, janji-janji Allah Taala, janji-janji Rasul sudah pun makin sehari makin apo? Makin napok. Makin napok, makin zahir. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh kito keno ingak molek. Walau kito duk jauh denge Mekoh, jagolah ibadat kito, ikhlas denge Allah Taala. Rajin ke kito beribadat kepada Allah Taala. Banyoklah bertobat kepada Allah Taala. Neh, banyoklah baco Quran. Hari ni, insya Allah Taala, walau kito tak duk Mekoh sekalipun, kito berhok untuk masuk syurga Allah Subhanahu wa Taala. Ha ni Nabi duk royak dale hadis dio. Ha, ni ako yang 11. Yang ke-12-nyo tu, Nabi kato, walabisal harir. Ha, walabisal harir. Nabi kato, apabilo banyok ore memakai sutera. Ha, sutera. Ha, kito panggil kain sutera, benih sutera. Tempat kito sini panggil sutera, sutera. Ha, jadi pakaie kito, kain baju kito ni ado buate denge benih sutera. Ha, benih sutera ni come sekali lah. Ha, come nok royak. Hok dunio pun come doh. Ha, hargo tinggi doh. Yo ado peringkat-peringkat dio lah. Sutera Sie, ha, sutera Jepun, sutera Amerika. Ha, tak serupo belako tu. Ha, tu benih-benih sutera. Mako bendo ning ni, kito tahu doh dale hukum Isle ni ore jate tak buleh paka. Ore jate ni diharake duo perkaro, sutera denge mah. Ha, neh. Ha, sutera denge mah. Mah pun, ha, tak diizin oleh ugamo bagi ore jate. Ore lelaki tak buleh paka mah di dunio ni. Keno paka di akhirat esok. Bilo masuk syurgo esok pakalah demo nok paka gapo pun. Ha, nok paka gapo pun. Ha, mah nok royak tu. Peri sano banyok. Tak ado keno beli sikit habuk. Ha, tu nok royak tu. Pakaie dio. Tapi di dunio ni, di dunio ni tak buleh. Di dunio ni, ugamo lare kito. Tak leh paka. Ha, mah ni tak leh paka. Ha, buleh paka perok jo. Kito ore jate paka perok jo. Ha, wak cicing denge perok, wak gapo denge perok jo. Tu dibenarke. Mah tak buleh. Begitu jugo kain. Benih yang kito nok potong baju, kito nok beli baju, nok beli kain semuo pakaie kito, tak leh sutera. Bagi wanito jo. Bagi ore tino, bagi ore pue, bulehlah pakaie dio. Adopun kito tak buleh. Kito ni paka dale syurgo esok. Ha, neh, paka dale syurgo esok, pakaie kito dale syurgo esok. Ha, tu Tuhe wi paka dek nu. Neh, banyok ayat yang duk cerito dale Al-Quran. Duk cerito pakaie ahli syurgo lagi ake date, Tuhe kato keno, min sundusin wa istabraqin. Min sundusin, daripado sutera jenis sundus. Ha, hok ni hok come sekali, hok dek nok royak tu. Ha, pakaie syurgo nok royak tu. Neh, sore-sore ni 70 lapih. 70 lapih di syurgo esok. Tapi 70 ni, Allah, lebih nipih, lebih ringe daripado selapih hok dunio di hari ni. Ha, ni nok royak kato, keindahe pakaie di syurgo esok. Kito buleh paka lah di syurgo esok. Jenih sundus. Jadi, benih sutera yang jenih sundus. Wa istabraq. Yang keduonyo jenih istabraq, yakni kasa sikit pado sundus. Sutera jugo. Ha, duo jenih. Ha ni pakaie kito di syurgo esok. Tak ado doh. Allahu Akbar. Nah, ha ni nok royak kato pakaie kito. Wallahu a'lam lah. Pasa mano, paka pasa mano, paka berjuboh ko, paka sepo Pakistan ko, wallahu a'lam. Ha, Nabi takdok royak pakai ye lagu mano. Ataupun kito nok pakai pasa mano ko lagu, wallahu a'lam. Hok ni kito ake tahu sendiri bilo kito masuk dale syurgo esok. Ha ni hadiah daripado Allah Taala. Jadi, Nabi royak kato, bilolah kaum lelaki di dunio ni banyok ore pakai setero, mako tunggulah. Ha, Allah Taala ake segeroke balah. Tuhe, apo ni, Nabi kato, Allah Taala ake segeroke balo, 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 balo. Neh, ha, ingat molek lah. Kito tengoknyo, kalu ore kapung ni takdok keno mano setero ni. Dio takdok pitih, takdok duit nok beli. Kalu tengoknyo ore kijo kerajae, ore hok kayo-kayo dio suko beli ni. Ingat molek neh. Ha, ibu-ibu, ayoh-ayoh, ore hok kayo-kayo ni, nok wak kain baju nok guno ni tak leh beli benih setero. Biarlah isteri kito yo. Biarlah, apo panggil, ibu kito yo. Biarlah isteri kito, bining kito yo hok guno setero. Kito tok lelaki ni jange. Kito si lelaki ni jange. Ha, kito ore jate ni jange, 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 jange. Kerano tidok dibenarke kepado kito di dunio ni, iaitu setero. Ha, tu. Yang ke-13-nyo Nabi kato, "Wattukhizatil qiyan." Nabi kato, "Wattukhizatil qiyan." Kito panggil hari ni nok royak kato, umatku lagi ake date, ake pujo-mujo, ake hormat, menghormati. Apo namo tu? Al-qiyan kito panggil, kito panggil sining gak, kito panggil apo namo? Paro-paro dara. Dara-dara, นักแสดง, ha, นักร้อง. Ha, ore Malaysia dipanggil apo, bahaso ore putih kato artis-artis. Umatku, Nabi kato, bilo akhir zame lagi ake date, tuka balik habih. Dulu ore sanjung ulamo, ore sanjung alim ulamo di maso dulu. Mula di Rasulullah dan para-para sahabat, turun mari kepado tabi'in, tabi'in sapa ke akhir-akhir ni pun, ore mendahului, utamoke, iaitu alim-alim ulamo. Ore hormati bena, ore sanjung, sangat sanjung. Tapi Nabi kato di saat mano umatku ni terbalik, gi duk sanjung artis-artis, penyanyi-penyanyi, pelakon-pelakon. Ha, tu nok royak kato. Ha, mako tunggulah. Tunggulah. Ha, tunggulah balo ake menipo kito. Pah hari ni kito tengok di sini, tepak te kito lah. Tok soh kiro hok dunio, tok soh kiro gapo dok hari ni. Doh hok dunio nyato doh hari ni nok royak tu. Ha, tu, nyato doh. Kato ore kito hari ni terbalik biliting doh. Kerano moden, kerano dunio ni terlalu majunyo habih ore. Ha, duk ita kepado pelakon-pelakon, penyanyi-penyanyi hok, apo ni, hok ternamo-ternamo, hok dang-dang, dara-dara, นักร้อง นักแสดง. Oh ya tu, Allahu Akbar. Ha, hari ni nok royak, tepak kito ni, kito tengok, selalu napok nok royak tu. Setahun sekali kito tengok dara mari tepak kito ni. Neh, penyanyi ko, pelakon ko, golek pelakon lah. Hok duk mari tepak kito ni ko. Neh, bilo ado keramaie besa-besa, ha, di wilayah kito ni, dio mari hok Bangkok. Hok Bangkok ni dio mari sini. Ha, hok Bangkok mari sini, dara-dara tu gak wi duo ore semale ni, tigo ore semale ni tu gak, Allah, mudo-mudi kito gilo. Oh, gilo, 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 takdok aroh doh. Apo panggil gilo air sejuk. Oh, nok royak tu gilo sungguh lah, gilo ke dara. Allah, buleh pege tange, shake hand sat ni denge tange, denge dara tu gak, Allah, sepo sale nge Rasulullah doh. Kelik duk royak lah, ko ibu dio, ko ayoh dio, ko saing dio, dio buleh sale, dio buleh pege tange, duk cerito bule-bule nok royak tu. Melionyo dio, beraso melionyo. Ha, ni nok royak tu, di akhir zame ni. Ore paling gi duk melio, duk raike, iaitu para-para artis, para-para dara นักร้อง นักแสดง. Pah tengok sendiri hari ni. Tengok hari ni, tepak te kito. Tok soh suluh lain dok, tepak te kito jo. Sungguh kedok nge Nabi kato. Ha, sungguh kedok di hari ni. Ha, kito tengok. Allahu Akbar. Deh, bilo ado งานกาชาด ko gapo dara mari tu gak wi, ha, lepah asa tu penuh doh. Ha, muto takdok tepak nok letok. Nok royak kato, duk depe panggung tu. Ha, nok jupo nge dara, dara duk mano toh lagi tok tahu. Bilo lah masuk maghrib tok kena doh semaye maghrib. Tok kena doh semaye isyo, takdok doh. Duk depe panggung dara tu. Oh, cubo tengoklah, hok ambo royak ni demo tengok sendiri, demo menyaksi sendiri lah. Bilo dara tu mula ucap, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ tu gak Allah, petepik, wih, wih, serupo ore masuk hatu. Mace ore masuk iblih doh. Tange gak lah, sapa bejijok. Ha, rama tok rama royak tu. Sapo dio tu? Anok Melayu kito lah. Anok Melayu. Sie ado apo ore buleh bile nge jari yo sie. Tok berani nok masuk jijok di Melayu. Anok Melayu ni gak Allahu Akbar. Serek habih. Senyak sunyi di kapung-kapung. Pakak turun ke bandar belako, nok tengok dara. Sapa tinggal semaye-semaye, nok royak kato. Ha ni nok royak di hari ni ore mabuk, ore doh mabuk. Mabuk air sejuk nok royak tu. Adapun tok guru, alim ulamo, takdok sapo dio sanjung doh hari ni. Bahke cerito ado ko ore tok guru, alim-alim tok guru. Neh, ore-ore alim tok guru nok royak tu. Neh, banyok doh cerito, cerito gitu lah, begini lah, tok lah. Ha, berlaku fitnoh tu, fitnoh ni nok royak kato. Ha ni di akhir zame Nabi royak. Ha ni hok nyato sekali ni. Mako bilo keadae lagu ni, Nabi royak doh. حل بها البلاء. Ha, segero balo, segero balo, segero balo. Tapi tu hari ni kito tengoknyo balo takdok beradu-radu. Ha, lepah so-so, lepah so-so, takdok habih go Kapu, naik go Sirih pulok. Takdok habih go Sirih, naik go Gambe pulok. Ha ni nok royak kato, tepak kito ni, neh, ha, apo panggil, saling berganti. Saling berganti nok royak kato balo-balo. Dulu tsunami, mati berapo puluh ribu. Tsunami nok royak tu dulu. Tegele berapo puluh ribu seluruh dunio nok royak tu. Ha ni virus corona pulok seluruh dunio. Hok mati doh banyok mano doh. Ha, hari ni tengok menyaksi sendiri berito-berito dunio hari ni duk lapor berkenae denge kematie COVID-19 ni. Ha ni nok royak, ibu-ibu ayoh-ayoh. Ha, mako ambo setakat ni doh dulu. Ambo rasonyo, minggu depe ni kito ake sambungnyo, iaitu 14 dan 15. Nabi kato, والمعازف ولعن آخر هذه الأمة أولها فيرتقب عند ذلك ريحا حمراء أو خسفا أو مسخا أو كما قال، صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ha, hadis riwayat oleh Imam Tirmizi, insya-Allah Taala. Ha, yang tinggal lagi duo perkaro yang kito sambung minggu depe ni kalu tidok ado uzur ara caping gapo, insya-Allah وبإذن الله تعالى. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعلنا صحة وعافية. اللهم اجعلنا جميعا صحة وعافية. اللهم اجعلنا صحة وعافية. اللهم اجعلنا سلامة في كل حال. اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا وغيره من الأمراض ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا وحبيبنا مصطفى محمد. والحمد لله رب العالمين.